Jojo patturu turu. Mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore mui welcome janang. Recently, National Human Rights Commission-e ekkan strong order pass gurinei Arunachal sorkarore direction diye, judi agami 4 sapta bidire hono reply judi commission-ore no dede oi, commission-e baddo obo Arunachal sorkaror je Chief Secretary age, tare Delhi-t summon guribatte ta office-ot. National Human Rights Commission-e ei order-an pass gocche de Chakma Development Foundation-ottun, CDFI-ottun ekkan complaint gelle bojor October-ot penei. Complaint-anot CDFI commission-ore janiyede Arunachal sorkare Changlang district-ot je 132 KV transmission line-o Namsai to Miao je te project-ko gorer, siyot Changma Hajong-une khotigrosto odon, tarar jaga bagan sini jalloi, hintu sorkare tarare hono compensation ba khotipuron tarare no der. CSA complaint-an CDFI siyan file gocche. National Human Rights Commission-e je order-an pass gocche, mui siyan ekka ama viewers-uno benefit-otte mui pore sunem. Tumiyo screen-anot pori pariba, sei pariba order-an. Commission-e order-an pass gocche de jekke CDFI complaint-an file gocche October majot gelle bojor. Te commission-e state government-ottun, Arunachal sorkarottun action taken report magge, hintu siyen state government-e report-tan, action taken report-tan no padai. ACL je hono latest order-an, latest direction-an jiyen commission-e pass gocche, siyot hoyede, mui siyen pore sunebar sem. No report received. Let fresh reminder be issued to Chief Secretary, Government of Arunachal Pradesh, to submit the requisite report within 4 weeks positively, failing which the commission will be constrained to invoke its coercive power under Section 13 of PHR Act 1993, Protection of Human Rights Act. Aro lekkede, it is therefore requested that the additional complete report as directed by the commission in the matter be sent latest by 10 March 2023 for further consideration by the commission. Mane 10 tarik March-o bidire ekkuno state government report-tan submit guri hebo, action taken report-tan. Judi submit no gore de oi, Chief Secretary-re te idu ta Delhi office-ot dagibo, summon guribo. Te siyan hoye order-anot. Te tumi bekkune hobor po, 132 KV te power transmission line-o state government-e Namsai to Miao jibe banar adot loye, se project-ot 108 family affected odon Changma Hajong. To hudu hudu affected odon mui sini hoi dibar sem. 26 family olakke Dharmapur Part 1 adamottun, Miao Circle under-e. 82 families olakke Diyun Circle-ottun. Diyun Circle-ot je affected adamani sini olode 30 families olakke Abhaipur adamottun, 16 family olakke Jyotipur 2 adamottun, 15 families olakke Jyotipur 1, te 15 Hajong family Srirampur adamottun, aro sojon family Santipur adamottun. CDFI je harone complaint an dalle compensation otte, hono ekjoneyo ejo affected family ejo hono compensation no pan. Dharmapur part, Dharmapur 1 adamot NHRC order pass gorana poreyo power grid project-or je hamani je soler, transmission line-o hamani soler, tower-un tara sidu bojadon. Tumi se video-uno sei pariba. Affected manuchunor bahut, tarar bagan, suguri bagan, aro balokkani assets tarar damage or, je JCB sominegoi sidu sini banadonnoi tower-un. Te 7 tarige, already 7 tarik January 2023-ot Changlangor DC, ADC miyore order gurinei security provide guribatte te instruction di, te haman soler ekkunu Dharmapur Part 1-ot. Te aro khotipuron ba compensation-o bisoy loinei je power grid-or officials-un agon, aro EAC meo, tara janiyonne damage ba property ba bagan, suguri bagan, jini jini damage oye, sinir assessment guri gurai ba gorana por. Judi National Human Rights Commission-e judi Changma Hajonguno odhikaran judi recognize gorede oi, sekken je affected families agon, tarare compensation diye obo guri tara affected families-unore janiyon. Te siye ikkunu je NHRC-t complaint an soler, jiyot commission-e je order an, latest order an pass gocche, siyene olode ekmatro ekkan serago por je victims-un agon, affected families-un agon, compensation pebatte, ba je tarar hi hi khotipuron oye sini pebar ekmatro aja ei case-ani. Te siye Dharmapuro adammegunor ba Arunachalo Changmagunor babana dorkar je 132 kV power transmission line project-ko age. Ei project-ot gaonbura suni ba siduor je Changma Hajongor organizations agon, tara ejanne issue-t hi intervene goron, na honodin tara ei babotte issue-t intervene gocchon. Te tarare hokke dega jai. Picnic ba nana dhoronor mela utsobot sekkene tarare dega jai. Changma Hajongo odhikarotte ba odhikar ulonghon ole sanne issue-t tarare hono dega no pai. Te ekmatro Chakma Hajong Rights Alliance aro Chakma Development Foundation of India, tara ejanne somoyot duk hostot tara ejon, tara intervene goronni victim-uno favour-e, affected families-uno favour-e. Te ei case-anot Arunachalor Chief Secretary-re summon gorana siyen hono sigon sagon jinis noi. Chakma Reporter-e aja ragibo ei case-anot ekdin appropriate order ebo aro je affected families-un agon tarar je compensation no padon tara pebak guri siyen Chakma Reporter-e aja ragibo. Hitte ei case-ani ekkan je affected families agon tara khotipuron pebatte, compensation pebatte ekkan serago por. Sejot Arunachalo Changma Hajongunor sinhito gorana dorkar, honna jadotte ham gorer ba honna jadotte ham no gorer, siyen sinena usit. Te iddur hoinei ecche mo ei report-taniyo sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.